Tudalen 41, penod 4, Joshua. Penod sy'n adrodd hanes profiadau cynnar Owain yn yr SAS, yn Rhodesia ac yng Ngogledd Iwerddon. Profiadau sydd yn codi am hyn yn ei feddwl o ynglyn â'i yrfa. Oedd y hit wedi bod yn un da. Dyna ddudodd y bos oedd y wasg pan gyrraeddon nhw'n ôl i Rhodesia, ond roedd wedi bod yn fwy na da, roedd wedi bod yn rhyfeddol. Ac yn bell iawn o'r clawdd tamp lle gorweddau y wain heddiw yn arma. Rhodesia oedd ei aseiniad cyntaf efo'r SAS. Roedd wedi anfon yno yn answyddogol i gynorthwyo efo'r rhyfel yn erbyn Robert Mugabe oedd yn ceisio cipio'r wlad, Zimbabwe iddo fo, a'i throi ymwladwriaeth Farcsaidd. Roedd ei fyddin, y Zanla, yn gweithio allan o Mozambique, ac roedd yr hit yr oedd y wain yn rhan ohono'r diwrnod hwnnw'n hit ar un o'i wersylloedd yn y wlad honno. Meddyliodd am y daith i gyrraedd yno, am yr oriau o lwch a gerian yng nghefn y dwrdylori, am y tawelwch anuddig disgwrs, am y syrnu poeth yn ei fol, oedd o wedi bwta, chydig o gyfle gain nhw'n ystod weddill y dydd, pan mae dyn yn codi am ddau y bore, mae stymog fel bawet o gynron a hyd yn oed i'w'r bwta yn anodd ei lyncu. Oedd agos ddau at wersyll y Zanla, fe ddechreuodd y cynron godi o'r lwnc, edrych oedd ar ei oriawr, chydig cyn wyth. Mi fydden nhw'n wersyll ym mhen 5 munud. Siawns na fydda'r adrenalin yn cymryd drosodd cyn i ddod dwlu fyny. Wyth o gloch, cyrion y gwersyll. Y gwerchodwyr yn codi dwylo'n gyfeillgar ar y ceir arfo a galoriau yn gyrru heipio i gwardfeydd prydd a'i tan ebrecwast. Chydig funud yn ddiweddarach roedd y conwy'n gyrru ysgwar gynnyll. Dechreuodd torf o ddion hel o'i gwmpas o'r cytiau ar ymylon y sgwâr a rhedeg gyda'r ochr y cerbydau'n cyfarch ac yn codi llaw. Y tu hwnt i'r dor roedd yr agor yn un yn dod i weld a chrysawyr newydd y fodiaid. Criwiau, duodd a thrioedd, unigolion, cannoedd o'n un nhw. Sydyn daeth bloedd a phwyntio a gweiddi. Dechreuodd y dor gilio ac un eddai rhedeg yn bwrpasol at y cytiau lle roedd ei gynnau. Roedd rhywun disylwi bod rhai o'r wynebau tu ôl i lenni'r oriau yn wynion. Ond oedd y conwai wedi cyrraedd canol y sgwâr ac wedi dod i stop. Safai'n dawel ym eiliad. Yna tro tyryder cerbydau arfog i gyfeiriad y dorf a gollyngwyd ochrau cynwas yn oriau. Fire! Ar ôl hergwt a braw cynta tanio gwn automatic, dydy dyn. Cynta'n un chwydd o adrenalin pryn yn clywed y gic, na'r glec, na'r gres, na'r oglau. A phryn yn sylwi ar y trin, na'r twrw, dim, ond y llwytho a'r ailwytho, a'r canolbwyntio, a'r chwilio am darged, cefn crwm byw, neu fynwes, unrhywun efo gwn, a thanio nes i hwnnw ddisgyn, neu fi yn corgolwg, a gwneud yr un peth eto, ac eto. Yna rhedeg a chwilio a thanio a galw am fwy o gytris a'r clwytho a symud ymlaen a chwilio a thanio. Ac yna mae o drosodd. Y corff yn dal i bwmpio ond dim byd ar ôl i'r saethu. Rhedeg, galw, chwilio, edrych eto, craffu ar y cyrff, os na un yn ffigio bod yn farw, ar fi'n tanio pistol neu dawlu bom. Ac yna llais y sergeant, yn canmol, yn tywelu, yn rhoi gorchmynion i bylu'r mi'n lladgar, yn gosodd rhai i wylio. A rhai neu panet. Y gadael un o terrorists ymherthu'r felt ac yn dal i redeg i'r awyr enne. Y noson hwnnw, yn ôl yn Rhodesia, oedd y noson bu Owain gyfarfod â Joshua. Oedd hi'n hwyr, a bwyd y barbecue wedi orffen. Ond oedd y tannau'n dal i losgi a dyrneidiau oedd ynion ifanc yn dal i eistedd o'i cwmpas yn ei siorts a'i cysau gwyrdd a llewis wedi torchi. Chwaraeau goleini crynedig yma yn fflamau a gweddillion coch y prent anwydd dros ei cyrff. Amlygau cochni, lliw hael a sglein dy i wynebau, i brichiau, i coesau, a tu ôl iddyn nhw sgerbydau'r coed ymsasa a'r perthu grin. Roedden nhw'n siarad, gweiddi, chwerthin, yn dweud dim o bwys ond yn ei ddud o beth bynnag. Er mwyn i'r achlysur, i rym i cyd brofiad a'i gollyndod o'i oroesi, fyw ychydig yn hirach. Roedden nhw'n dal ar y denydd i hydrenolyn. Ychydig y tu allan i gylch goleiniau tannau, roedd yna ddim bach yn eistedd o dan goeden ymsasa.
un o'r bois. Yn aros i bawb orffen yma'n gallu clirio, ond oedd ar ei ben hun. Roedd yn amlwg nad oedd y bois eraill, ond bydd eistedd efo nhw. Tapiodd y wain ysgwydd y milwr ifanc yn ei ymwyl a chyfeirio ei gyd at y dyn bach. Different tribe? Edrychodd y trwpi i gyfeiriad y boi. Yna tirsio i wyse a simsan i ben cystal a dweud, ia, na. Holodd y wain beth oedd felly. Amasili, meddai'r trwpi. A pham wylodd nad oedd y wain yn deall, fydd ychwanegodd Bushman. Diolchodd y wain iddo. Fynnu dyn baco o'i boced. Stynodd bapur ohono a dechrau roi sigaret. Un drwchus, galed. Tyniodd hi. A wedi tynnu a dal a gollwng y mwg cyntaf, fe gododd ac athraw at y dyn bach. Steddodd i'n myl. Steddodd yn i'n myl. A phwysau gefn yn erbyn y gwydain. Synhwyrau dyndra'r llall. Dyndra'i yn disgwyl tric yn ei fyr. Neu bod yn wrthrych gorchest wychanol i rai a gymerau gwesau mewn dilorni. Cynigodd y wain i sigaret iddo. Edychodd y dyn bach ar y milwyr diethyr yn ofalus, yn chwilio ei lygud am brad. Nacododd i en, ac ystyn am y sigaret. Nodio ddiolch, a gosodd y sigaret rhwng bus rywd a bus hir i law dde. Caeodd y llaw i ffurfio dwrn llac, ac yna, gan osod ei law chwith dos agoriad pen bus bach y dwrn, roddodd y pen agosaf i'w geg a sugno. Signodd yn hir ac yn ddwm, nes bod blaen sigaret yn ffacl o'r engoch loyw hynna'r modfedd o hyd. Cynigodd y sigaret yn ôl i'w wain, a'i derbyniad hi, a chymryd plwc i hyn. Yna cynigodd ei law i'r dyn bach, a chyflwyno hyn. Ysgwydodd y dyn law o wain, a gateb, I am Joshua. Dechreuodd y ddau sgwrsio, am o ble roedd yma'n dod, ar hyn wyddan nhw. Am lefydd i gilydd ac am bobl roedden nhw'n nabod. Am ddigwyddiadau roedd o cael, difyr a digri. Am yr hyn oedd ac oedd wedi bod. Ac fel crychau llwch a thywod yn y gwynt fe aeth y sgwrs. Yn chwythiad o'r ynnau ar y tro i gyfeiriad y cwestiwn oedd y ddau ohonyn nhw'n gwybod oedd y wain am ei ofyn. A faeth aeth i bryd iddo ofyn y cwestiwn, ddo Joshua yn barod i'w ateb. Ac atebodd fel hyn. Dyna ni a bobl fach yn byw yn y felt er pan oedd yr hael a'r lleiad yn ddynion yn byw ar y ddear. Ydyn ni'n rhan ohono, o roi a derbyn y tyfu a'r edwino, codio'r pridd a dychwelyd i'r pridd sydd wedi bod yma ers y dechrau ac a fydd hyd y diwedd. Byddai y bobl fawr, y duon a'r gwynion, oedd i traed yn y felt, ond oedd i pennau yn y cymylau. Oedd y felt yn rhywbeth iddyn nhw i orchlygu a gosod i nod arno. Doedden nhw ddim yn deall bod y gwynt yn chwalu pob un ôl troed, a doedden nhw'n deall mae rhywbeth i'w barchu a'i rannu, ydy'r felt. Ac eto, maen nhw'n gwybod yn eu calonau bod yr hyn maen nhw'n ei wneud yn ddrwg, ac mae'n presenoldeb ni, a bobl fach, yn eu hatgoffa nhw hynny. Dyna pam eu bod nhw'n gysau ni. Ydy o ddim yn anodd, meddwl Owain, i chi weld pobl eraill yn hawlio ac yn rhyfelad os ych tiroedd chi? Mae yna nifer iawn, daeth yr ateb, gweld pobl yn hawlio heb barch na diolch o unrhyw fath, ac yn rhyfela am rysymau mor hunanol. Ond ydy'r felt ddim yn berthyn i ni, y ni sy'n berthyn i'r felt. Gosgodd Owain i gwefusau yn dyn at ei gilydd. Ar o'r heiriadau gofynodd, heb dir i fyw arno, dan drefn lle mae'r bobl sydd â grym i gyd yn y cysau chi, sut fyddwch chi'n goroesi? Gwenodd Joshua. Ateb, drwy fod yma. Fedodd Owain yr un gair, wedi cymryd i'w ddeud eisoes, a hwnnw'n crafu i gydwybod o'r rhathell ar fi gyrnau dŵrn, cododd ar ei draed. Ond gyn mynd, ystynodd ei law i Joshua ei hysgwyd, a diolchodd yn gwrtais i'r dyn bach. Yna, roedd wedi cyrraedd i ffwrdd, yn corddi. Yn y cae yn armar oedd y wawr yn hel y nos i gysgodion, yn troi'r awyr ddu yn gymylau llwydion ac yn datgelu golygfa o geiau a grychoedd di-nod. Dychodd Owain i lawr y ffordd awel, fod yr lori laeth ddim yn hir rwan. Eith car hibio, rhywun ar ei ffordd i waith yn gynnar, gobeithio na fydda'r un o'r rhini o gwmpas pan gyrhyddai'r profos.
Cymerodd swig o'i botel ŵr a thaflu golwg at y man lle agorwydd ar tri arall y tîm. Dim ond rhywun oedd yn gwybod ei bod nhw yno fyddai'n dod o hyd iddyn nhw. Neu gi. Gobeithio'r nefoedd na fyddai ffarmwr yna mewn gi ar gau. Tawan, meddwl Owain, wrth i feddyliau a'i fol. Dyna hi'r lori laeth. Dringa'r lori'r allt yn swnllyd mewn ger isaw. A chyn hir, oedd yn ddigon agos i Owain glywed y tsini ar hyd ochr y dec yn taro'r cyniau ac iddo weld y gyrwr, credir. Ond oedd yn deall y gêm, roedd yn aelod o gatraw dan Biffin Ulster, yr UDR, ac, os oedd beth yn mynd yn fler, roedd ganddo Bistol Browning ym mhoced ei got. Gorodd y lori hibio, a thynnu mewn wrth y stand laeth locio concrete, a gorodd y gyrwr i ddrws a swingio o'r cab i'r dec. Camodd rhwng y caniau a datod y chain ar ochr stand laeth y lori. Gwynedd o Owain wrth i weld yn taflu golwg sydyn i lawr y ffordd i ymeddyliodd. Mae hyd yn oed dyn dawr eisiau gweld beth sy'n dod. Ar hynny, daeth cortina llwyd i lawr y ffordd a hibio'r lori. Teimlodd o Owain ei hun yn tynhau. Roedd tri dyn yn y cortina, dau yn y blaen ac un yn y cefn, ar ei ffordd i'r gwaith efallai. Ond roedd o Owain yn synhwyr o nad hynny oedd. Troedd yr un yn y cefn i edrych ar yr y lori'n symud y cynnig gwmpas y dec. Dwedodd rhywbeth ac aeth y cortina hibio. Gawr yr all ac o'r golwg. Clywed Owain yn stopio. Yn bacio ei droi ac yna dechrau ei fyny'r all. Sgwydodd Owain ei hun a pharatoi ei hwn. Roedd y lleill yn pharatoi hefyd. Roedd y cortina yn codi sbyd. Daeth i'r golwg. Roedd y dyn yn y seir gern y pwys allan drwy ffenest. Roedd ganddo Wn Thompson. Daeth y car yn gyflymach o hyd at y lori ac roedd dyn y gwn yn cael traffaeth dal i hyn yn syth. Roedd y cortina hanner canllath i ffwrdd. Roedd y dyn y gwn heb danio eto. Profiadol, feddyliodd Owain. Fire! Oedd pedwar cyddan, fe daniodd Owain a'r tîm at y car. Roedd yn ddigon agos i Owain weld syndod y tri oedd yno, hyd yn oed o dan i'm y gydau. Nidiodd y car yn ei flaen, oedd y gyrwr yn hwrdd i fraw wedi sathru sbardyn y cortina o'r fflatau'r llawr, a daliodd Owain a'r tîm i saethu, yn ddangosau rhosynau at y llebwlet ar hyd corff y car. Chwalodd ei ffenestri'n un ffrwydrad gwyn a thasgu'r awyr yn gymysg â sbacliadau gwaed a disgyn yn strimin o gynllysg arian ar hyd wyneb y ffordd. Yrfiodd y car i'r clawdd ac i fynyd o'r grych a chodi'r awyr ar y brigen a falwyd gynnedd i'r isr a'i bwystau. A thrwy hyn i gyd roedd y Owain a'r tîm yn dal i danio. Daeth y gyrch yn mynd i atal saethu. Llwythodd y Owain ail fel to getris i wwn. Cododd ei guddfan efo sergeant a cherdded yn wylio dwrus a iwn yn barod draw at y cortina. Gorwedd ar car ar ganol y grych a'i dwy'n i lawr yn y cae. Nesawdd y Owain a'r sergeant at yn ofalus. Bu munud yn ôl roedd wedi bod yn gael parchus, gweddol newydd a glân. Bellach roedd golwg bod na ras fel y ceir yno. Dychodd y Owain ar hyd barel i ôn i mewn i'r car. Blycau gwaed o hyd o tylle bwled yn y cyrff. Yn pryn y gallu di galw'n gyrff. Roedd y sypiau cig yn cracen y cortin yn asgoffa Owain o'r gweddillion o welodd rhyw drôn yng nghwt trin carcas pari'r bwtsar. Gadawodd nhw. Gwaith rhywun arall oedd clirio. Galwodd y sergeant a ar y dyn radio i ffonio'r barracks. Bydd nhw anfon yr heddlu ac uned warchod. Alan Drower i nôl y tîm. Good hit, meddai. Fo wrth Owain, cyn cedded draw at yr lori i weld oedd hwnnw'n iawn. Ie, meddyliodd Owain. Gan sgwariau hyn, cymwm dy fro y thrig yno.